Aye bwari, Eh, naki bono? mbuya. Eh, Eh, hee, mang'ana ki anga are koigwa? mang'ana ki ayio ogoseka iga baba? Igwete ngwatete konywa Kwani eki bono naki ogosekera gaki? Lazima nseke. Bono ogonsekerera. Okoimokia chibag chionsi chionsi gochipara. Kwani koimokia chibag tari echiane bono eki naki ogosekera ekeneene Gochi gaki? konyuomu bono ogosiganerwa buna ong'ani iga. Ng'a ng'ani nana ki gaki bono gose gaki, inche ogatwanya omonto ochete achete ka, agantebia ng'a omonto nare obwate chibesa rende otagete omoiseke iga rende, bono gaki ngokana narenge. Bono gaki aye nogatwanya okogochorera. Gaki bono ning'a gaki noroche buna minto gaki tochandegete bono gaki togoseka manya. Noroche ekero omochando oro, tari ati ogochi konywa buna omonto otamanyeti. Yaya gaki minto tochandegete mama arwarete oroche tata namaru kera ensa kera ensa, ogatwania nere atatenena isiko roroche. Kwanza tiga nagotebia manya ekenyoro ekegima pi bamanyete, gwachete ne chibag gochipara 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 ati ochi konywa, alafu Eh. okamanya goika okaegwa entoni. Yaani aywo naye narandete igo buna enderema. Manya. Ah, morandeti yaani naye bono kwaroroche ombori. Ng'eti gaki tiga ngoborie manye, eh naki agotebete kwanza? Gose antebete rende omonto oyo abwate chibesa, Ehe. gaki nkarora buna minto rende tochandegete mama arwarete tari korwa borere, tata namaru korwa mambia mpaka marogoba, ogatwania beka tari gotenena isiko, ngateba gaki ko ning'ende iga abwo, mbereranie ororo emechando yonsi ng'iberanie ororo ase ntari konya konyora emekono ere ka. Kwanza omogaka oyio otete okonywa naki arenge? Ah, tarenge bobe moono. Igo ndoche nkwamwanchete. Ah, naye bono tiga konya goteba amang'ana aywo bono ninki? Getentete manya nagwanchete, aye kwamwanchete naki agoteba. Timwancheti bono gose inche natebeti kong'ende bono ngokana narenge Oh, gaki. bono naki rende omosuya agotebeti? Mosui ki oyo? Oywo okoiraneti, oywo ogokanete naki Bono agotebeti otagete komanya kera ring'ana abanto naye kwarakire riabu Ah, kai. omanyete na ekenyoro Eh, kegokwana ota ogocha bono go- koboria ekero naye ochia komenterania ayande. Yaya, inche tindi gokwana aywo kwaigwete nabo ere igo bono. Lakini omanyete egento ekenene nkwetwa entoni, lakini bono inche, Bono inche entoni tindi kogosekerera. okagete bono iga aye o aye ogochesa Gete na naki obogima ngotebi obo. nana inche tindi kogosekerera pi, nisikuchekelei. Bono egento kero niga, aro nonye inche tindi gwancha bono, ogatwani bono nere ogochi kogosiganera. Baba atebete igo baba, nki bono nare gokora gaki, omwana ominto kandigeirie omonto, rora Lakini gaki. noche bwari nonye naye, tokorigereria. Soka paara esibie ong'are ong'are ong'are, oerigerie. Nsoke paara ntige korema, ntige ko- koa mama eriogo, ntige koenda koburuga chinsiaga, ntige Bono koabusa ogatwania enyomba ninki nchoke agokora? paara nchi korigia abasacha. Ogatu Nki eki bono ogontebia? Omanyete igu igu buna ngotebia eh, soka paara onyore oria ogwanchire, tari ati otebiwe omosacha nare igaa, inche twende nkoire ng'e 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 aa. Inse chiogosoka paara bono nachi ntakabwati. Riria ogotomwa nonye na etinga. Yaani riria ngotomwa Ntaete komanya nsa ngapi ngoika, kong'inane nkore ebinto biane, mpara ngochi konya go- goetageria iga ekere nyore omonto gaki Lakini gaki. omanyete bwari saii noroche engaki eye ya bono eh, bono omanyete bono obwenerete konyora omonto ogwanchete, tari ati omonto otebiwa inchu Aro nyarebe lakini nanyorire taibo. inchu ng'i eh igo nari buya. Omanyete bono otebe buna naki ah, bono omanyete bono onye ogatwania ochakire, bono next ntata omino, bono ere agokoretera omorebi omwabo pi. Aye nakure abwo aro nonya tink nonya bag tinkoimoki pi, Nyasae. Bono next nomorebi Aya, mbuya aya mbuya tata. osoke bwerigeri. Aya ti inche ndore buna ngokora lakini gosoka korokwo, ase ende eywo ne emechando eye ndanye koementera. Naki ngotebia bono aye, twancha pi, twancha ati na omonto okorigeria omonto aa, inche abwo aro inche tingogo advise. Iga aye okare gosoka kwerigeria. Aa omanyete inche togosoka para, kwanyora omonto agote sss, aye baba naye ngorangeria. Inche naki otanya kondangeria iga rende Bono baba. ngete omanyete agwekora ore serious mono, Serious gento, bono otagete nonya goseka seka, nonya gosekia amaino inche Yaya para. noroche ekero omonto agokorangeria, Eh. gete bono nagotebia sss, oranyore na amakwani, gete ogoitaberia, makwani atagoruu. Bono gaki nyogosekera kera omonto epara gaki Yaya aye ogosekera tu omonto Enchara oria naro. oroche. Tonyagotira gochia ki ngonya kogotebia. Ntebi bono Bono gaki. egento kero niga, konywa omwaro toranywa omosae. Aro gaki Tonywa taibo ndatiga taibo. Ndoa nayo aa, nabo orende onyore na omorebi okare, agotwanga obotuko bwaki naende oirane Lakini gocha. nainche oranyore rende eki naki Nyasaye are kondorekaneri gaki. Aa, ase omorebi. Aa tari omorebi ngoteba rende naki Oh, oramanye eki ng'a naki nomorebi, akwangerete. naki orang'a oramanye ng'a nomorebi. Ehe. Lakini bono egento kero niga, okanie ogatwania omino omotebi, ati okogosiganera. Oria natige, Eeh. Gete aye oria mokani omanyete pi. oria agokora egento agwancha tiga ngokanie, lakini ngotema ande komo komotebia atige. Sawa aye motebie atige. Kagotiga, na tata omino ng'ete nomorebi, nere takoretera morebi onde. Bono Sawa. obwenerete gosoka paaro, onyore akago, ete ebinto ngosmile bire, toramanya, hee, Sawa gaki gaki obwenerete konyora akago. tagonsmileri gaki buna gaki, gaki nachandekire gaki omwana ominto gaki, Nimanyete abwo narabokire, komogoetera. yaani isiko yaani stress, tari mama, tari tata, ogatwania oyo gochia, yaani nabo enga inche bono omonto omonene omochie oywo manya. Bwaria egento giatigaire, ekanisa. Ekanisa. Ee, genda ekanisa onyore omoyuti igo omete gotera nere okoira. Oria otameti mzinga, nomanyete mzinga ninki? Baba nanye koigwa egento eke, eke ninki? Mzinga, amaru, kwani tomanyeti? Yaya. Haa, naye gwanchete koba inse mono. Sawa aye bono ninche ndore gose na ekanisa eria ere maate aria ngochaka nagenda Karagenda, rimo. chakera ende yonsi neba na ey'amabati, ey'amasaku genda ekanisa, Sawa. okonyora ororo. Aa naigure aye bono, mwene ekanisa nabo ngochaka nagenda. Bono aye genda ekanisa, Bwari. Eh. kwanza ogotwania inche tiga ngende gochia. Eh. Tingotaka binto bire iga. Binto ki? Inki okokoeanera igo kage Bwari. kiakomnya korwa maate abwo enchogu ya kwanyora maate aya? Oboro bwane ki nabegete nkunigete iga aria buya, mbuya. Boro ki bono okombori para? Esani eria yarenge iga aria ebenchi nyaro. Ah, bono eki nakio okwogera Mboiyo para chinyeni igo. chioka narenge nkunigete Gose naboka natagete gosibia ebinto nanyora aka esani ere enchafu naria bono nki nare Bono gokora? okoba okosibia mpaka ebinto ntayarisete mbegete tayari naki nabangete ndi ng'ende goaka chimbori Bono chinyuma nindi ate igare. mbobe koria oboro mbobe. Chinyeni chionsi echi kunoire. Kwa, kwani timbwenereti korita Obwari tari ebinto? buya ogonkora nabo gwakorete igoro riembe riane ndiete ogachuka kura. Mpaka riembe okwomanera paara igoro gaki ogatwani kwang'ainia. Iga tari buya ogonkorera. Buya ki? Egento ngokora, bono inche inche nda ndagende eroserie endagera yane asigere room yane. Eh, Ekero chaka nari kora, toranyora, nonyare, igo nari nagotebirie naende nonyare tari korosia, naende tari nonyare nagento kende. korosia, onyare korosia endagera. Tari buya ogonkorera gaki Nonya bwari tiga oboro ngotebi, boria tiga nkwamaete ngotebi, tiga mborugete. ngotebi, tiga ngotebi. Eh. Togonkorera binto igo, ng'enderere gwancherana. Inche nagokanirie igo, Oboro. inche nagokanirie igo obomaene kegima. Oboro na eriembe rioka nario okokoyana korwa Avoca- matari kaya avocado okogenda. ero yachete, kaya avocado yachete. Nariete ndi eke ekebare enusu, nabutorete iga gaki Inki ngateba. okoriera ebinto enusu gwatiga? Nkai okoenda, kai okoenda kombogana. Ebinto nateire tigane. Kera rituko ogocha nkori, Nyasae ma rituko rinde tokonyora nonya ritoronge. Bwari tari buya ogonkorera. Tokonyora Bwari tari nonya buya ogonkorera. ritoronge. Bwari tari buya ogonkorera. Ah. Saii nari nkoenda nduge ritoke. Genda oruge. Noche ri- noche riria kwarenge kogocherera rogoro iga aria, riria nari nkoenda ncheche aye ogocha onyore riabeire. Omosori ningotigareri. Omosori. Omosori ningotigareri. Omosori bwoka. Korwa rero, buna tokoruga, nakomba esuguri, naria amagoko, nabeka okoma bwarimo. Gaki tiga kongokia. Toigwanire ebinto ebi bionsi. Naruga gwakora igo gose kwaruga gwakora igo? Aa, toigwanire ebinto ebi Aa, bionsi. naruga gwakora igo gose kwaruga gwakora igo? Neba buna Ase erabe. eng'encho tinkobera riko aro nduge omanye gocha koria koria amagoko ane, ya inche naruga. Onye gokoruga oche orie amagoko, na inche aro Lakini tinkwancha. noteba buna oratebe, nakomba esuguri, naria amagoko, nabeka obokima Okomba bwarimo. esuguri yang'o, naende inche nakaranga chinyeni. Nabeka obokima Nomanyete bwarimo egasi naende. ngokora, inche nko mbwenerete Aye gokomba oanche mpaka twancha, esuguri. oanche twancha, ebi Kwanza nagotebirie nonye igo. na esani yao ekero okoriera obwenerete kong'a nakomba, kwaigure? Ase eng'encho engo inche ngokora kera egasi. Lakini lakini inche ngochakera obwao. Aya. Saa hii iga, noche saa hii buna nagotebirie igo, egento ogokora, genda aye tuka ase kwarenge koenda, lakini buna ogocha, ebinto na omosori Bono orarore. okaete ogontishera Omosori noro ora, endagera. bwari inche Endagera nagotebia, nero Nyasaye okoeyana inche korwa nagotebia, akayio kagere inche enchogu nagotebia nkorora yakominyokia. ore, chinsa Genda! okoirana nkorora Inche ore. tori kontageri. Yaani oboro oboro bwa igoro nabo akominyoka okagera enchogu yamominyokia korwa maate aye. Gaki ogatwania ominto naye nokare, waa! Eke nakio egekone. Tiga ng'ende eduka inche baba. Sangi, Eh, naki bono? kianda. Mm. Leo. Gekorigia iga. Aye natire niga iga tu. Ehe. Na nare gokora kende. Gose na ebituma gwateba buna roche korenda. Aye. Eh. Yaani konya korwa mambia narosire naranga tiga ntare tare iga. Aye tindi gokoamini, siku hizi buna gwakorire rigena. Tori kong'amini naki Mpaka bono. ogoitwa ekero ogochia gotenya, he mpaka gwacha goteta igo. Bono gose obogima nokoremereria Yaani bono noitu. okoremereria naende gwachia gotebia Bono omosike oria ominto. bono noitu ngokwori. Ah, bono gwachia komotebia. Bono nki ntamotebia ase eng'encho nong'a nang'anchete. Ase Ha! akamotebia. Eh, bono igo mokare nere taibo? Aya nang'anchete bono otaete ng'a otaete ntebe. Oh, bono okomotebia ocha kwomania oyonde taibo? Hee, nonya naye onga omosubati pi. Bono chibanto gwatebia gocha korenda? Bono rende okondama naende. Ee, bono gete bono onye gokorera, ogoitwa kwarera gwacha gotebia mosike omino ngete bono aye nomosubati. Bosa, neri narose narora gati ya ntare tare gocha, nterene tu iga at least manya gosoa bono konyora naende naro korwa mambia egasi yoka, naro okora eh. Kwani gasi ki kwagokora? Gasi, gosibia chianga, kwabusa amasiko, korabia, ebinto ebinge bianga yaani. Bono kwarora tiga oche gotenena igoro. Eh. Bono nki kwangoteneneti? Kwa ngete mobwate etibi tikori goikaransa onye korora, gose bakogokania. Inche nore kero note nkorora ande timbwati ribaga riokorora egasi yoka. Bono saii buna oteneine iga tikwarenge kogenda ore nonya na ekipindi. Aye. Eh. Naende igoro oche ninyare korora etibi. Oigwe bakogokania. Nigo namwamete iga. Igo ibakogokania. Bono gaki noro aye naki oranyare goisaransa ekerogo kiago bono aye Igo noisaranse bono okobua. tokoreta rende egeteni keria gia chikoni goikaransa. Yaya yaya. Nabo togokoremereria iga rende Yaya kaa omanyete torwa igu noroche togo tokoba buna richara ekero ore omochie bwa omonto. Eh. Naye manya ebinto togokora ati aye bono aye smart boy nini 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 togwekora ebi bionsi pi. Eh. Kaba buna abande. Kwaigure? Naigure. Alafu naende otige konya koba buna omosubati, aye gwako kwabembera gwachia gotebia moisiko omino, kwaigure? Igo bono gwateba nde omosubati? Kondama nde omosubati? Tari enakorama, enagotebia, togokora ki? Tokoba inwe buna omosubati. Mong'ina Otari advice. okondama. Manya nakoramire Mong'ina senge. okondama omosubati. Inche nakoramire, bono otete kong'aka. Bono ekero omonto agochwatire aye otori koigwa bororo? Aa bono, nkoigwa ore, bono agokorire, omanyete aye nomomura, omomura obwenerete govumilia. Mong'ina nche aa.